Shall we have breakfast together? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Roda Viral banmandum, pada kali nyoe seperti biasa jih, lôn tuan mengundang sidroe rekan geutanyoe, eks kombatan. Jadi, dalam hai nyan, kamoe akan meucerita dari awai phon tamong hingga cerita-cerita selanjut jih masa dalam huteun dan hingga terjadi perdamaian. Lôn ingin lôn teupeue dan para sahabat generasi muda pih peureulée cit teupeue, pada awai jih pat neuteumé GAM nyoe. Atau ureuëng teumé GAM nyoe, meunurot nyang ka-ka lôn deungoe, na padub boh cara jih. Na nyang ladôm meuteumé binéh rét, na ladôm karena na masalah, ladôm karena panggilan hati jih. Jadi, rakan sidroe pakiban phon asai jih? Meunyoe nyan syedara tanyoe, bak siuroe ulôn woe u lampôh. Ban po u lampôh kukalon lampôh ka seumak, seupôt uroe kumat buet sidroe suntok, seupôt uroe kuwoe. Tiba-tiba troh rumoh ka meutupôk dabeuh binéh jalan. Lôn teumanyong, "Nyoe ho tanyoe meungungsi?" Jijaweueb lé ureuëng chik, "Pat meungungsi? Nyan nampak lom, pokok jak meungungsi." Beudôh jak meungungsi. Seulama lam peungungsian sibuleuen, kudeungoe kheueh ureuëng marit GAM. Peue GAM nyan? Ya, ya, ya. Ulôn seulaku ureuëng Aceh, GAM nyan keuh aneuëk agam nyang teuteupi ulôn. Oh. Oh nyan kudalami-dalami, GAM nyoe na ikheun Gerakan Aceh Merdeka. Kiban beuntuk gerakan, nyan nampak tepat lom. Ya, ya, ya. Seukian buleuen lôn lam peungungsian, woe gampông lom. Leungoe-leungoe bak rakan-rakan, mita iéleumé Gerakan Aceh Merdeka, GAM. Bak leungoe-leungoe, na saboh rakan leungoe, na tupat jak mita iéleumé GAM, kon u kantô, kon rumoh sikula, tapi bak lapangan. Lapangan peue? Lapangan Gerakan Aceh Merdeka, teumpat tuntut iéleumé Aceh Merdeka. Bak uroe nyan, pike 24 jeuem pike ka o iéleumé, jak mita iéleumé. Beudôh rakan meutuwah beurangkat keu bak lapangan. Lapangan ka lagée padang di luwah. Nyoe dari gampông rakan nyan jiôh u lokasi nyan? Jiôh, syedara. Leubeh kureueng rab siuroe jak. Oh, jiôh. Ya, ya, ya. Jiôh tajak. Tiba bak lapangan seupôt uroe. Hai tanyoe hana umpat sapat lom. Pat iéleumé bak lapangan. Rupa jih kamoe teulatih, dilatih. Nyang peurtama ka dilatih bak teori. Disarankan iéleumé Gerakan Aceh Merdeka nyoe deungon gét. Hai meunurot paham lôn watée saát nyan, gét. Nyang disaran nyoe hana, istilah jih peue takheun, bertentangan ngon agama. Ya. Hana. Cit saboh jalur ngon agama nyang teupeubuet nyang gét. Uroe meugantoe uroe buka peulatihan di lapangan meunoe. Tahap peurtama uroe keuphon beungoh naseuhat. Nyang dinaseuhat, nyang diutamakan seumayang jih bék tinggai. Nyan nyang utama. Nyan kamoe nyang diutamakan, seumayang bék tinggai, barô ipeutamong iéleumé-iéleumé nyang laén. Gerakan Aceh Merdeka nyoe, Aceh nyoe wajéb merdeka. Sabab pakon wajéb merdeka, na keuturonan, na keurajaan, na mandum pahlawan-pahlawan Aceh nyang ka hana lé. Berarti tasambong di tanyoe. Ya, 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 ya. Meulatih keu kamoe dilatih. Ulôn kupike meulatih mangat. Sisuai peugah di ureuëng tuha, iéleumé tamita hana mangat tamita iéleumé. Pit mandum iéleumé tamita. Tapi demi Aceh Merdeka, ulôn siap dari phon latihan sampoe keuneulheueh dalam peurjalanan latihan. Cit hana mungken ék tapeubuet. Nyoe taingat nyoe, nyoe hana mungken ék tapeubuet. Ék tapeubuet nyoe taingat nyoe. Meunyoe puasa ka teuntée puasa, teumeung pahala. Nyoe bu teuteun, ie teuteun, buet latihan. Macam-macam latihan. Na nyang plueng beungoh, plueng beungoh. Cok woe teuk barôh nyang laén teuma. Nyang gôp-gôp teuma. Na nyang laén teuma nyang ék taméh, ék teubieng, langue kong, nyan latihan. Pakiban teuntra keuh, kan? Pakiban teuntra tanyoe, syedara meutuwah, ulôn cit hantom kuasa latihan hantom, seulaén bak watée tajak sikula SD. Taplueng-plueng tameu'en bola. Nyoe nyang talatih pakiban teuntra. Ibarat takalon lagée bak TV, sigohlom tateupeue GAM, lagée nyan teuntra nyan nyang tapeubuet. Dalam latihan nyan, na nyang latihan duek lam uroe, duek mulai beungoh kon, poh seupôt. Cok uroe pajoh bu, seupôt duek leuhô, teuk leuhô, lheueh seumayang leuhô. Duek lom lam uroe. Na lam teungoh beungoh na woe teuk, dong teuma, dong lam uroe. Nyan na buet teuma jih, dong lam uroe. Bék pih cara leuki pike teuk nyan dong lam uroe mangat. Teudong keu sipanjang uroe. Dong hana mubajée. Teulatih. Duek hana mubajée cit lam uroe. Teuleusoe nyan. Uroe meu-eu lanoe seu-uem. Pakiban tameu-eu binéh laôt lam uroe tarek. Lagée nyan keu tameu-eu kon beungoh. Watée uroe lagak, crah lagak uroe. Dih poh-poh 11, poh 12, poh 1 teuk keunan tameu-eu lanoe seu-uem. Nyan latihan. Lom teuk tamah uroe, tamah uroe. Ék bintéh ngon sikak talo. Nyan ikheun teubieng. Nyan meunyoe hana ék troh ateueh, rhot meuleubab u barôh. Nyan amphon tapeugah, sakét amphon tapeugah, tapi deumi iéleumé Gerakan Aceh Merdeka, peuteun. Gôp apui, lam apui tagôp, beulewat keudeh. Meunyoe hana lewat, keudeh lam apui rhot. Teuuseuha bak lewat. Alhamdulillah, keuneulheueh latihan. Na latihan gôp moto. Dipuplueng moto hantom jinoe tarasa, ujoe gôp moto deungon ijak. Tapi masa nyan Allah nyang tulông. Ulôn teumeung semifinal. Final, bahkan final kuteumeung gôp moto. 80 diplueng moto, nyan tagôp. Syedara pike, pakiban gôp moto 80 diplueng moto. Tamong Honda mantong, paki plueng Honda. 80. 80 plueng moto? Diplueng moto nyan tagôp. Alhamdulillah. Akhir latihan, final gôp moto. Kemungkinan nyang kupeugah nyoe hana habéh. Ya, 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 ya. Nyoe nyang gasa-gasa mantong. Nyang mangat teukheun, nyang pit-pit, hana nyang klat bacut cit, pit total. Gôp moto final tujoh goe siuroe teuk. Hah? Berarti hana sép sigoe gôp moto, ah? Hana. Hari ke hari dilatih gôp bacut-bacut, gôp moto bacut-bacut. Watée final, alhamdulillah tanyoe, ulôn keudroe teumeung kucok final. Kuteumeung peuteun turmon. Bakongan, juara sa dicok di aneuk gampông laén, juara dua nyang kupeuteun. Tapi peue sampai sekarang lôn tinggai keunang-keunangan. Kemungkinan kon keunang-keunangan éh udeb, óh maté pok kumé keunang-keunangan. Nyang keuneulheueh kugôp moto, lapan goe diplueng moto keunan keulapan keu barôh yue gôp. Keunan kugôp. Watée kugôp, kureueng fisik bacut. Sigoe koprol, sigoe rolling, siap tembak lom. Berarti keunong lah ulôn meukilah gaki. Mata gaki. Tinggai dua neuk, jeuet keu dua neuk, gob mata gaki sineuk, ulôn jeuet dua neuk sampai sekarang. Bak peuteun mita iéleumé Gerakan Aceh Merdeka. Tapi alhamdulillah jih hana beda bak postur tubuh. Hana. Cuman nyang teurasa jinoe nyoe, apabila ulôn kujak lam ujeuen, meunyoe jiôh nyan hana bisa, mudah meupilok gaki. Watée tajak lam ujeuen, leumoh. Sampai habéh keunan keuh keuneulheueh latihan Gerakan Aceh Merdeka watée saat nyan. Baroh aplusan woe u gampông. Nyan lulusan keunan peue istilah pada masa nyan, teuntra peue masa nyan? Watée nyan nyai kheun Gerakan Aceh Merdeka terlatih. Nyoe teuntra, teuntra wilayah, teuntra, watée nyan. Teuntra wilayah. Teuntra wilayah. Sebab ikheun teuntra wilayah, na berpendidikan di wilayah. Kon istilah berarti jih hana mandum GAM masa nyan. Hana, hana mandum GAM. GAM wilayah nyoe hana mandum teuntra terlatih. Sebab kamoe dilatih nyan, kon fisik mantong dilatih. Mandum dilatih. Dari pajoh, marit, perbuatan, nyan dilatih mandum. Mental. Mental dilatih mandum. Maksud cara peuteun udeb dalam huteun teungoh meukarat, meunan. Memang nyang dilatih nyan untuk perjalanan untuk berjuang. Keunan nyang dilatih. Jadi pada masa nyan tahap phon padub ploh pasukan. Padub droe jih jumlah personel jih. Anggota. Meunyoe jumlah jih nyan seubeuna jih kamoe sebagai anggota lagée ulôn keudroe. Sistem mita iéleumé nyoe hana teutanyong padub droe nyang mita iéleumé. Nyang kuteupeue watée saat nyan saboh gampông lhée droe. Lhée droe saboh gampông. Watée saat nyan. Hai jumlah gampông, nyan lôn lupa padum jumlah gampông nyang saboh wilayah nyan. Hanya hana kuteupeue. Berarti tahap phon lhée droe saboh gampông. Lhée droe saboh gampông. Berarti keunan lah meuteumé iéleumé GAM. Keunan keuh jih. Dari phon. Kuteumeung iéleumé Gerakan Aceh Merdeka bak lapangan terdidik. Kon istilah meuteumé bak binéh jalan nyan tiek-tiek lé gob kon. Ya, ya, ya. Seubeuna jih hana mudah mita nyan. Dan ureuëng le nyang hana teupeue dipike hayeue jak mita iéleumé GAM, hana hayeue. Ikat phon meuadakeun. Nyan watée latihan, cit ka lagée nyan prosedur jih. Watée latihan bu hana lagée bu tanyoe pajoh bu rumoh. Tamah bu hana. Hana lagée nyan. Tateupeue payah nyan soe kheun? Seubeuna jih nyang tateupeue payah nyan. Meunyoe lagée kamoe kon hana, lagée ulôn keudroe kon hana kuteupeue. Bahwa nyan payah latihan, keucuali payah tapeugah, nyan ka pernah kurasakan. Berarti jih kubandingkan si nyoe peugah nyoe payah nyoe ngon nyang barô. Nyoe ibarat jih. Nyoe nyang mantong keupeuen payah peue? Na ureuëng keunan cit ka latihan. Berarti jih ka latihan barô, ka tamong lapangan barô. Leubeh payah latihan nyoe daripada nyang barô. Mangat takheun jih ka mantan, ka pernah jih keu teuntra jih. Ka pernah jih keu teuntra, betul, betul. Ka lheueh latihan jih keu teuntra. Berarti na jih keunan, berarti dipeugah leubeh payah nyoe daripada nyang barô. Berarti jih ka jeuet, iya, iya, ka na jih latihan. Meunyoe lagée lôn keudroe hana kuteupeue bandeng. Kadang jipike cit lagée nyan. Kupike cit lagée nyan, kadang na nyang pih di bak nyan. Teuma dek na ngon nyang peugah jih mantan, pet nyoe daripada nyang barô, hadeup nyoe daripada nyang barô. Keunan boh kuteupeue bahwa nyan pet. Berarti hana nyang pet laén latihan mita iéleumé Gerakan Aceh Merdeka. Hana nyang laén, nyan nyang pet. Terima kasih nyak rayeuk pada kesempatan kali nyoe. Guna taangkat nyoe kon peue laén, hana laén, sehingga ketika generasi muda nyoe ileungoe pakiban pet jih dalam perjuangan, sehingga itu'oh peurasa. Ya. Masa-masa konflik, sehingga jinoenyoe ka damai. Sehingga geutanyoe tateupeue bisa tasyukuri, oh, nyoe mangat. Ataupun oh jih mangat, inoe nyoe hana mangat. Nyan teuseurah. Ya. Pokok geutanyoe ka lheueh tacerita. Ya. Lagée nyoe perjalanan jih. Maka untuk pertemuan nyang phon nyoe, ulôn akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.